xyoo laus tas ces niam xyoo tshiab tawm tuam ces qab tshiab mus yuav tau dej tshiab ces yuav tau haus, mus tsis chim ho muaj hau kab mus kab nplua tes kev mus nplua tawv kab plom kev tuag kab nco kev. Noj peb caug na, hu plig lawm na. Sawv daws tuaj nrog peb koom noj peb caug ua ke na. No yog kuv niam thiab kuv txiv lawv na. Tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv koom ua peb caug na, lawv ua peb caug lawm ces tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv noj peb caug os ib tsoom phooj ywg, coj nej sawv daws tuaj nrog peb noj peb caug ua ke na. Txiv los ces txiv yuav coj lawm niam ho coj plig cia plig txhu tos. Niam los ces coj nej sawv daws tuaj nrog peb noj peb caug li no, hu plig peb caug lawm, hu plig lawm na. Ua qaib siav tag lawm. Sawv daws tseem tab tom los zaum txhij vog muaj kev kaj siab ua ntej tso mam noj mov na. Nrog peb noj mov ke na, noj mov ke noj peb caug na. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj, nrog peb koom noj peb caug ua ke sawv daws tuaj na, xyoo tshiab lawm tiag lauj. Yus xav hauv siab mas yus hais li no, hais li no, vim hais tias peb ua neej nyob peb khwv ib xyoos ua ncig los txog rau lub yeej ceeb no, yog xyoo uas luag hais tias xyoo laus xaus xyoo tshiab tag tuaj es, dej tshiab los noj, qaib tshiab los Noj mov, noj mov, sawv daws tuaj na. Tham lus kom tas rau mam tshem rov qab No na, noj ua ke na. Txog xyoo tshiab lawm sawv daws kav tsij noj mov ua ke na, noj koom kev lom zem. Nyob ib hmos kom kaj ntug na, txhob pw na, txhua leej txhua tus na. Noj peb caug hmo ntuj na. Nyob ib hmos kaj ntug na. Yog mas koj hais ces tau. Hais tsis yog li koj hais mas. Mov no na sawv daws no. Ho txawj los kom txawj phim, tus hluas los kom ho txawj loj tuaj, kom zoo na. Lo lus tshiab xyoo tshiab mas peb tsis nyiam hais qhov phem, hais qhov zoo zoo li no. Noj mov na, xyoo tshiab lawm los sawv daws koom noj peb caug ua ke, noj kom zoo siab, nyob kom kaj siab kaj ntsws na, nplooj siab nplooj ntsws kaj lug mus lawm yav tom ntej. Xyoo tshiab lawm, qav tshiab los kom tau noj, dej tshiab los kom tau haus. Peb ib tsoom poj niam muaj lub zog khov kho los kom phim rau cov txiv neej thiab na. Xab mais tshiab lawm na, tsis yog xab mais qub, xab mais tshiab lawm na. Txiv neej poj niam vaj huam sib luag zos lawm na. Sawv daws noj ua ke na, poj niam noj ib tsum, txiv neej noj ib tsum na. Xab mais no na, peb tsis tos txiv neej noj tag peb mam noj lawm na. Peb ib tsoom poj niam, peb ib tsoom mi niam tsev, txhua leej txhua tus na, kav tsij zoo siab hlo tos lub xyoo tshiab os mog. Kav tshiab los kom tau noj, dej tshiab los kom tau haus. Kaj siab lug mus lawm yav tom ntej, xyoo no yog lub xyoo tshiab lawm, peb txhua leej txhua tus nyob kaj siab lug, tsoo tshiab los kom tau hnav, dej siab los kom tau raws li lub siab xav na ib tsoom phooj ywg, ib me tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me neej nus, ib tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, xyoo tshiab lawm. Kev phem, kev phem kev tsis zoo ces muab ntiab mus rau xyoo laus na, xyoo tshiab tuaj lawm thov kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab haus huv xwb, dej tshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, tsoo tshiab los kom tau hnav, kev kaj siab los kom txhua leej txhua tus tau kev kaj siab lug xwb na. Rov los txog, hais qhov no peb caug, luag hais tias xyoo laus dhau xyoo tshiab los thiab. Kev zoo siab yeej zoo kawg nkaus na, tsis muaj dab tsi zoo npaum, tiam sis koj tus txiv kub npaum li tias twb tsis pom koj txiaj koj ntses. Cov kab tes yau ib yig xwb ces nkag txuj yim tsis yau li os. Yog tsis tso yim mas yau, yus tsis tso yim tsis yau li na. Npaum li tias koj tus txiv luag hais tias xa tau tus ntawd los rau nciab rau li nti rov los kav luag hais tias vaj kom kaj, kav loos kom ntxhee, los nyob cov tub ntxhee rov los kav luag hais tias niam kav txiv kav tub kav kiv kav txiv kav tij kav neej kav zos ib txhiab ib txhis los koj tus txiv muaj txoj sia ntev dhawv lam dej nyob ib txhiab ib txhis kuj muaj mob muaj nkeeg xwb. Hais li no na. Ces los txog rau ntawm no ces kuv txhais li txiv tub, kuv txhais li txiv tub yuav haus lub qhov cawv los rau qhov no. Ces haus li dab laug Lis los txog qhov no. Noj ib rooj yuav tseg 1000 phav rooj luag tias xyoo laus dhau mus xyoo tshiab peb txhua leej txhua tus tuaj tshiab tau noj dej tshiab tau haus, luag tias nyiaj tshiab tau siv, xav dab tsi raws lub siab xav na. Yog lawm lauj, dej tshiab los kom tau noj, qav tshiab los kom tau haus, nyiaj thiab kub los kom khwv tau lauj. Peb ib tsoom niam tsev ib tsoom me txiv tsev txhua leej txhua tus na. No mas ua ke na, no peb caug ua ke na, no peb noj coob kawg los zem kawg li na. Zoo siab rau nej txhua leej txhua tus tuaj koom peb sawv daws thiab. Ua tsaug na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tuaj koom peb thiab os.